Munti peme taone kachinghon karbi ake long ri long pat komatsi ke paklarji nang lila peneli jong si munti peme mete sherai kum tek telo penang metangale apan jemata bongrinon ke virdi apana por ave pillo la simunti pemeno ke chok che ajok mo padu ke kevir nang kok polasi nang ning chelarano non hello apor non hello kei kachela kanang ji paderinon paderino Japte angko chesiknon one kachinghon karbiake ruvenang jangje angko chesik me